Hey, hey, Oga, let's go where? Come on, come on, come on for here. Wetin dey worry you? Wetin dey do you? Do you know him? You no need to know me, but we know you. We know you for this estate, you are ashawo man. All the everywhere for this Nkoro, all the married women for this. Calm down. I go shout now. You wan make I shout? Calm down. I never reach like that. Ah, why must you come and be? Why you dey do like this? You for meet me codedly now. Code wetin? What's your own, sef? What's your own? Oh, what's my own? See, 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 see. Hey, God. Child, na Oga, leave me. Why you go dey carry people wife? Why you go dey carry people wife? Big guy man na, no dey shout. Eh? See, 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 see. You for meet me codedly, I know wetin I suppose do. So, ma find you small thing. Abi shey you go collect na so you go just. Oga, but this thing no good now. You no dey read Bible. 2,000. Me give you 2,000. You be like say you dey mad. 2,000. Come, come. It's okay now. Allow me go. No go push me now. 2,000 for wetin? For this economy now, you dey craze? Big money now. I no understand. I dey sell groundnut. Come leave me. Ma, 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 ma. Oga, e be like say you no serious. Madam, you dey go your. Wait, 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 wait. Now wait now. Oga, something dey worry you for head. 3,000. Wetin I wan use am do? You use am chop now. I no go fit use am chop. So how much? Oga, give me 40,000. Not only 40,000. Oh. Who go kill you? Not only 40,000. Oya, come go now. See, see, Na only 40,000 I fit collect. The only money wey dey man now, the only money wey dey man now, now, see, everything, 5,000, one, two, three, four, five. I will give you this one, make you just go. Oga, I no fit collect 5,000. You dey carry people wife, you wan give me 5,000. Wetin dey do you? See, this money is too much for me. No give him, no give him, no give him. I no dey take 5,000. I go dey carry people wife for estate. You say make I collect 5,000. Just, don't worry now. For him, don't worry. Just give him. No louder, man. Just, you know say na my guy. Hmm? I dey collect am because of God o. I no for know wetin be 5,000. Later, later, I go see you. But for now, ma just go. Eh? No louder, yeah? No, let him go. Let him go. No, just Oga, no be say wetin be 5,000? Sorry, sorry, don't, don't. Let's go. Let's go. Oga, wait, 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 wait. If you no pay 100,000, you no, this girl no go follow you. I go shout o. I go call the husband name now. I go shout now. See, see, ma tell you, eh. See, ma tell you, eh. See, this money wey you give me, eh. If you say you wan bribe me, abi, I go chop am. But you no go carry this woman comot for here. Omo, money I don. I go shout o. I go shout. See, this man, I go shout now. You wan make I shout? You wan make I shout? No, no, sir. I'll come back. I'll come back and carry you. You are tired, abi? Let me, I'm not, You wan make I shout? It's okay. Oga, comot for here. You, come on, comot for here. Can you imagine? Come on, come on, come on, get out. Give me who money? Don't scatter everything now. You're happy now. All these married women wey dey Lekki, na so una go dey go cheat on una husband. They give you woto, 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 woto. Na me and una for this estate. Come on, get out there. Wan bribe me. Okoko. See, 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 see nyash wey person pay bride price. Idiot dey come chop am. Come chop today own na. Onye egwuregwu, onye ara. Come on, make una get out there.